noon hara mi yaltaani ɗo, ɓe inna DJ Son inni animateur ɓe men, non. No woodi exception ji. Ok. Jooni noon, pour ta question, Foli Média ko télévision Guinée, alhamdulillah. Naam. Kono noon, ko mi wowlata ɗon kon, ko lanndiɗaa lan kon, ko piiji ɗiɗi tun. Il faut mettre l'homme à la place qu'il faut. O jiwo na laɓa, waɗu mi naada mo e o émission, walla o gayenjo ko jantaljo, humo ɗumanni, walla humo annda, walla humo nani innde, waɗu mi naada mo e o émission, walla mi jonna mo ɗum. Ɗum naɓata entreprise. Few. L'homme à la place qu'il faut. Deuxième chose, il faut logistique. Ko yiɗaa woo e aduna on, logistique si manki, golle ɗen mankay. Il faut mettre tes employés dans des bonnes conditions. Ko ɓe sohli o woni cadreur on, heɓa caméra mo lanndi on. Animateur jon, heɓa temps mum, heɓa maanaam freedom. Liberté. Liberté mo annduɗaa na e makko quoi, ko waawa waɗde émission makko. L'homme à la place qu'il faut. Ko ɗum ɗon tun woni naɓata. Ko ɗum non no bokki ko tardini en sah e nder la Guinée. Sérieux. Donc, déjà, men wiyete ko udditaaka tigi, kono men échoji ko tawi men wondema ko haa seeɗa ni men fokkiti men ɗaaɗoto, ɓe men tanƴino tigi tigi hooreeɓe amen ɗo feƴƴiti ɓe wiyata. Bon, a wiyata ko hoore ma, mais mo arɗa tawɗa e nokkuure nden, a wiyay on hannde an DJ Son, si mi ari Sénégal ɗo mi tawiima, ko mi hawji o, si en fotti, mi accay, mi ƴuwanto ma. Est-ce que a faami? Kono échoji goo hewtii men wondema ko haa seeɗa woni ko haa seeɗa woni ko yahata ɗaanoto jooni. E wiima, wonaa ɗum tawaaka e ko kali en bloqué kon tigi tigi, au lieu de a addu ko waawuɗaa kon, hollaa lan, mi ndaara si mi jaɓay, est-ce que holno, si mi jaɓay, si mi rejetay. Mi faamaali. Mi holli wondema, Fooli fayda, si ƴetti misal Fooli ɗo, ultiti tun, min heɓi échoji artuɗi, wondema ko haa seeɗa min fokkiti. Ɗaanoto jooni. Ok. A faami? Eɓe tanƴino arayno, bokka men, wallito men, ma holla men pe, ɓay kamɓe ɓe neeɓi e mo. Ɗum tawaaka hara wonaa ɗum ɗon tawa ko ñoƴƴi, ko ñoƴƴi kon. Inne alhamdulillah. Naam. Ɓeyde yettugol Allah. Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, naam, ko ɓe yaano nde Iqra, Jibril ƴeɗɗi mo, Iqra waɗi mo piiji haa ɓanndu ndun ɗuman ni. O dogu. Khadija tun, Ummuna Khadija, kamɓe tun jetti ɓe, ah, massa na ɗumannoo ɓe. Wallini ɓe ton, suɗɗi ɓe. Jibril tawti mo ɗon, inni mo, "Ya ayyuhal muzammil, qum fa anzir." E an suddiiɗo on, immo hollira. Parce que jooni o janngi, yo immo o hollira, ko honɗun o dogata humo waɗe, humo sudde. Yo immo o hollira. Si tawii tun Fooli Média holliray ko annduɗaa, c'est avantage Guinéen ɓen holliree. Nelaaɗo on ko ɓe yaltunoo ɗon, ko honɗun waɗi? Ɓe inni mo piiji tati haa nayi. Ɓe inni o woni majnun, o feeti. Sha'ir ko yimoowo. Kahin ko mbileyaagal o. Maanaam, ɓe waɗi mo leydi identité ji ɗin fof. Naam. Jooni non, Nelaaɗo e Fooli Média, on ɓuri foorude. Eɓɓondira, fes. Voilà. Il faut heɓon ɗum. Ɗum hiɗon duwanoo ɗum sah miijaade. Quand on commence, y aura woɓɓe ɓe annduɗaa innay, onon anndee objectif mon, walla annden objectif men fii yaha. La caravane passe, les chiens aboient. Tout simplement ça. So on heɗike, o haali yaata, accu mi accate hakkilo. Ko onon tardini hoore mon, hein. C'est comme ça. Moi, mon début min nima, ko juɗɗo on ɓe innayno, ko iske o heɓay ɗo pla, o jaɓiti soirée ji men ɗin, ko ɓe yoɓeteno, ko men heɓayno dépense. Hannde, je suis le meilleur animateur DJ. Min naalima DJ tun. 2021 o. Je suis le meilleur animateur DJ ici au Sénégal. Félicitations. Quiconque me défie yo ar. Bon, voilà, miɗa anndi on va essayer de clôturer ce chapitre sur les animateurs. Haray Animateur ɓe moƴƴa, animateur ɓe bon. Exception ji no woodi. Exception fal, ngaye neni ɗum ɗo no ton. Min tigi ɗo lan andi ɗum ɗo lan reeni. Parce que rewi e hoore an, hay ɓe mi andindira, hay ɓe mi yiidaali tawa. Holluɓe wondema, o ari no accu mo, o anndaa ɗo, ko haa seeɗa. A faami? Donc, kono mo bee ko yiɗaa kon yo hollu ko waawi kon, jokko objectif mum, jogo ka jogii ɗon, fewna direction mum on. Donc, si tawi woni hakkunde animateur o moƴƴa, no woodi kadi artiste ɓe tooñirɓe animateur ɓe wondema ko kamɓe fayda haɗi ɓe yaha yeeso. Artiste buy no ɗo inna, "Ah, o ƴetti lan haa seeɗa." Artiste ɓe no wulliri, promoteur ɓe, ma onon animateur, surtout onon animateur wonɓe Sénégal ɗo ɓen, si musique ji maɓɓe feƴƴay ka émission ji mum, ko ɓe yoɓu. Si tawi ɓe yahay e spectacle ji promoteur ɓe goo, wo ko ɓe woɓɓe holli men ɗo kañum ñan ko yeeyu billet ji ko wiyetee prévente, taw si ɓe waawanaade. Mi anndaa ko no yirɗaa milieu musical on ɗo Sénégal ɗo, ko hombo mari problème tigi tigi? Ɓay ɗo ko problème wona yewtere ɗo, ko honto problème o woni tigi tigi? Ok, Sira, personne n'a problème. Mais ko anndugol, naane min ni ma, ko anndugol ko watta kon, e ko anndugol ko yahata ton kon. Sira, on question sah début on mi jaabikeno mo to, min ni no ma, hay min woɓɓe animateur, ɗum ko wowlata ɗo. En 2013, en 2012. On m'a dit ça. Artiste ɓe wonɓe ɗo, inna men, men moƴƴini haa moƴƴa. Men naɓi e Siraajo, o landike men 5000, 10 000 so fawa. Te so fawi émission gooto, gasi. Maanaam, fii hollugol ma, fii jaabagol ma question nanen ko mi inni kon, anndugol ko watta kon. Sira artiste on yo anndu hoore mum. Un. Tu es un animateur, innuɗaa ka, surtout non, parce que ko rappeur ɗuuɗunoo ɗo. Oui. Rappeur ko no woni devise maɓɓe? Na ko dénoncer? Clash. Dénoncer. Dénoncer, tun waɗe ɗum on fii yimɓe ɓen faamira non. Non. Ko dénoncer. Tu mets un son. DJ Son, si ari, Sira moƴƴinɗaa son ma, hay, Son fawanan ɗum fii Alla, affaire ɗum non law faala ɓe nana lan. Min nama awo ŋaañii ɗon. Tu fais un son pour Son. Ko ni o waɗi. Un, deux, trois, se ɓe waɗno ɗum, ɓe nantondira. Ɗum an a jotta, a iwataano Abidjan, ara tawa ɗum ɗo, i wiino. Way hara feƴƴuno to ɓe. Kono ko naafigi. Woɓɓe ɓen e maɓɓe, ko ɓe naafigi. Min, quand j'ai venu ça, j'ai lutté ça. Parce que e nder communication, milieu Sénégal mo mi wonno on, ɗum anndaaka. Maanaam, corruption on, on refusait ça, surtout non hip hop Galsen mo men wonno on. Est-ce que a waɗi ɗum a maayi? Jooni non e nder ɗum ɗon, on jikko ɗon, mi addiro ɗum, mi change piiji détail ji goo. Jooni non, koye maɓɓe goo. Parce que sérieusement, je te demande 50 000, tu me le donnes. Mais mi fawa, mi fawata, an anndi a jonni lan ɗal. Ma si produit ma on tigi tigi no moƴƴi, an tigi a watta publicité makko, yaana mo ɓe hara no jeñi feƴƴingol. No anndi senngo ɗon kadi, il faut t'expliquer. No muusunoo ɗo. Animateur ɓe wonnooɓe ɗo ɓen. No ɓurani ɓe ɓe ɗaɓɓoya Banlieusard, Takana Zion, Alfaajo Da Lama Sidibé, recherche ɗum ɓe kamɓe anndi, hay se ɓe sooday morceau on, ɓe awa ɓe fawa, no ɓurani ɓe ɓe wallito artiste ɓe guinéen wonɓe ɗo. Jooni non, ils n'ont pas, j'ai venu ça, j'ai fait ça, une émission buzz. Haa goɗɗi ɗin uyti, woɓɓe animateur ɓe ɓen huli, parce que ɓe sikkuno ɓe wowlete innde maɓɓe après. Non, non, c'était pas ça l'objectif. Mais ɓen artiste ɓe ɗon, c'est des hypocrites. Ko ɓen ɗon après yiyoyta kadi, no kontina e ɓeya, jooni an waɗuɗo ɗum. Fii on ɗum ɓe araani ɓe waɗa ma ni soutenir ma, fii ɓeya acca. Kono des fois sax hay a waɗay, maanaam, tu combats quelque chose, après hay ɓe combattata ɗum, si kamɓe, après a yiyata, après retour on quoi. Parce que artiste ɓe no heewi dow wiigol, a kaari ko ingrat, o waɗana lan. Mais kamɓe tigi kon ɓe waɗanta goɗɗo. C'est très bien. Jooni non, kon ɗum ɓe waɗanta goɗɗo, maanaam, animateur Sira, alaa ko artiste jo waɗanta ma. Sina ko ƴetti o annoyi hannde mi sooday paquet. O ɗumaajo ɗo, o iPhone ɗo. Min na, Sira kat, machallah. Gila duuɓi 5, duuɓi 3, golle makko ɗen, machallah. Accii men waɗana mo o cadeau. Ça, c'est pas du corruption? Walla ko corruption, non? Walla Sira kat anndinii men ɓeyngu makko na heɓi ɓe ɓiɗɗo walla o jombay. Nous les artistes. Ah, omo walliti, attention non, sérieusement, omo walliti. Oui. Faire de quelque chose, haa wona mbuttati. Ah, jonna mo doy. C'est symbolique, c'est pas de la corruption, oui. Voilà. Mais ko ɗum non, mais kala artiste jo, walla animateur lanndotooɗo artiste fii ɗum, ɓe ƴaɓa ɗum kadi ko e maɓɓe, ko e jaɓooɓe ɓen kadi. Sengo promoteur on. Min, mi inviti hay promoteur ɓe, ko mi wonnoo Afia ɗo. L'émission, c'était le mercredi, tous les mercredis. Oya samedi on woni concert on. Ɓe ari ko radio an Afia. Parce que ɗo, Dakar, Sénégal ɗo, a watta goɗɗum e concert ji, te a rewaali Afia. Ɗum a miijaaki ɗum sa. Parce que ko grand on golli ɗum. Le maestro. Juma. Kamɓe golli ɗum, DJ Juma. A suusata, sinaa ɗum a heɓata fuy. Jooni non, ɓe ari ɗon ɓe promotion, mi anndaa ko hombo artiste kadi. Promotion ɗum e ɗum, kono premier partie on, Sirajo na ton, Ibrahima Jikke Foli na ton, Laay na ton, jooni kamɓe watta premier partie on. Min, ok, ɗum, alhamdulillah, ɗum weloyay ɗum e ɗum, machallah, artiste ɓe men ɓen, haray huɓe ko stadium. Après, mi arti e question on. Min ni ɓe, onon promoteur, jooni artiste ɓe wonɓe ɗo ɓen, ko jelu yoɓuɗon ɓe fii yo ɓe ar ton waɗa premier partie? Exemple quoi, je donne exemple. Ibro Diabaté. Ni non, non, artiste ɓe ɓen ɗo huɓe faala, parce que min jonniri sah numéro, kala faalaaɗo juuɗa ton yo ar. Min ni, mais attends. Ɗum non tun waɗ non hay transport on yaltinanaali ɓe. Après promoteur on inni lan, non, min jonni ɓe 100 billets, si ɓe kuuli ɗum, 100 prévente, si ɓe kuuli ɗum, ɓe ara ɓe ƴawa. Min ni, ah, sérieux. Ko si ɗum non moƴƴa. Si ɓe ƴawa. Mi wolani ɓe ɗon direct, min ni ɓe ɗum moƴƴa. Sérieusement, lan andi ko yoɓuɗon Ibro Diabaté, lan andi million ji jelu. Naari ɓee ɗo, artiste jo wonɗo Grand Yoff. Artiste jo wonɗo Pikine, Thiaroye ɗo, sendi ton kala jetton. Sikkuɗon ɓen ɗon, se ɓe immike e jamaa wingi. Ɓe araali naarugol Ibro de. Parce que ko artiste ɓe local maɓɓe, sabu ɗum ɗon ɓe yehi ɓe souteniri. Ouais. Jooni on hakke ɗon onon. Hay transport on yaltinanaali ɓe. Ɓe memi ton haala kam, parce que anndi haala pullo faamu ɗon, ɓe misi ton, ɓe misi ton. Min yawti parce que le temps était trop court. Min ni, ah, sérieusement, ah, lan huloy heɓoy ɗon problème. Parce que on jonni numéro artiste kala so ari ton o jiyay, so waɗi ɗum e ɗum. Ok? Et pourtant après, ko ɓen artiste ɓe ɓen woɓɓe e maɓɓe ari e nder concert on na lanca. Temps ɓe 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 jawaali, artiste phare on iwɗo Guinée on, temps makko yoni, ɓe inni ko on ɗon jawata. Ɓe inni on feeti, combien de personnes on a amené? Andi problème ko ɗum, si wonaa no soori Sénégal ɗon walla sécurité. Oui. Goɗɗum goo wonayno ton. Te ndeysaan, machallah, artiste ɓe ɓen ɗo, woɓɓe ɓen début on, ɓe faalete visibilité. Ko lanndaaɓe o ɓe jaɓay. Exemple, Section Pure Black, immoto, "Eh, meɗen faala juuɗe stade, oui, carrément, jooni jonne men 100 ticket." Ɓe kuula Grand Yoff on fow. Kamɓe tigi ɓe jinda ɓe yeeya. Eey. Ɓe adda jamaa wi ngin. On leere nden yoni, leere artiste Ibro Diabaté si yoni, a jawni Ibro, parce que Ibro na ko stade o ari, leere makko yoni. A acciti oya. Hay si mayde heɓi ton, ko an waɗi? Ça, c'est pas du tout normal. Kala promoteur waɗoowo ɗum, c'est un lâche. Les promoteurs qui fait jouer les artistes e santagugol maɓɓe, santagugol ɓe, c'est un lâche. Et puis déjà taw fayda si ɓe jonni ɓe tikkeji ɗi, hakkille maɓɓe ɗen ko fana e fijude ndu woni. Le plus souvent haray kono tikkeji ɗi masata. Sa jonni lan ko yeeɗa kon, hakkille ɗen haray iwi. Parce que kaɓe yoɓanal ma goɗɗum no mi sikka haray ko fijata no intéresse lan. Hino non. Est-ce que ɗo artiste ɓe tigi ala responsable? Na mo inni mo jonni ma ɗum, a wata wiide, wiya a jaɓata, wiya a watta. Ko ɗum minnuma, mi inviti artiste jon. Mi wowlanii ɓe ɗum ko radio. Parce que ɓe wowlanan ɗum. Ɓe inni, non, parce que mi arɗo e maɓɓe ɗum. Mi naniino onon ko juuno ɗon to e arti, Première partie o yo on jouano ɗum e ɗum. Non, ɗum wonaa laawol, kacap, kacap. Ɓe sikki mi yaada e maɓɓe. Non, non, je les écoute. Parce que mi écoutino promoteur ji ɗin. Jooni mi écoutay artiste on. Moi, je suis comme ça. Je connais mon métier. J'ai étudié ça. J'ai fait les théories et les pratiques, tout. Je l'écoute. Ɓe wowli ɗon. Non, non, ɓe jonni men sax sans ticket, ɓe inni fiyon ɗum, ɓe inni men ari ton, ɓen jouali. Min ni voilà. Ko jaɓuno ɗon genre sans ticket ji ɗin. Ko ɗum duwano ɗon anndude on jiyata. Voilà. Ko ɗum duwano ɗon anndude. Parce que on versi ɓe. Mais attends, il s'en fout. Ɓe yoɓi Ibro Diabaté 10 millions walla 5 millions CFA. O ari ɗo. Ko mboɗi maɓɓe ɗin. Mais pourquoi pas si on ɗum hiɗon jaɓa ɗum? Ndaare si Ibro tun aray. Exemple, mi jonna ma. Ko woni ɗo na Sayfon haalete? Ah? Sayfon, goɗɗo e promoteur, si ittii mo la Guinée, fii jouugol, exemple quoi. Le 15 mars ɗo, no ɗo e stade. Siraajo, te o waɗaali hen artiste ɓe wonɓe ɗo. Wallahi al azim. Concert on marchata. Ɗum ko min wowlan ma ɗum. Donc, haray miɗo anndi neeɓata e DJ Son fayda ɓattuɗen ka émission Wullanta ɗo, mais si tawi woni e affaire wallugol o Te surtout non, sifa ɗin ɗon si ɓattoto ni concert ji itte to artiste, ko ɗon yiyata woɓɓe artiste ɓe ɓen sax na yalta télé. Voilà, surtout hara image goɗɗo goo, voilà, nokku ara, wala ko essai, wala ko yiɗa ko walla exemple anniversaire DJ, pour fii comprendre non, DJ. Anniversaire animateur jo, si ɓattike, ko ɗon yiyata artiste ɓe ɗon ɓen ɗo en yalna yalta télé. Je te dis non de, hay artiste ɓe ɓe annduɗa, innuɗa, huɓe nani ɗo innde. Parce que ko ɗon ɓe invitete, ko ɗon ɓe arta ko radio ji, ko ɗon nanata ɓe. Ɓe sikka, non, o inviti men. Est-ce que a faami? Mais, fewnu ngo invite ma. Ɗum, sérieusement, ɓe ala valeur e sengo ɗon, artiste ɓe wonɓe ɗo ɓen. Est-ce que ɓe artiste ɓe wonɓe ɗo tigi tigi, hara wona animateur guinéen ma DJ jo guinéen invité ɓe kam, hiɓe yaha e téléji ma médiaji wano sénégalais ɓen ɗo? Hara ko no woodi, Hezborap waɗi ɗum. À part ɓen ɗo? Gonfoli waɗi ɗum. Kono so a ndaari majorité on tigi tigi ɗuuɗa. Waaw, ɗuuɗa. Donc haray buye maɓɓe ko ɓattorto ɓe, ya wayno hollirɗa noon. BMC waɗi ɗum. Mi anndi heɓay image, ina bon, mi yaltay ka télé, ma mi wowlay ka radio, ma mi wowlay ka radio makko. Est-ce que ɗo, wallugol artiste jo kañum kadi tigi tigi, hara wano promoteur ɓe alaa goonga, ma les hommes de la culture ɓe alaa goonga. Parce que artiste jo kanka aɗa hooli no woni artiste mo wallata yaw haa sakkitoron jikke. Sa ndaari wano génération ko woni hannde ɗo kon. Si woni sengo ɗon kadi. Giɗo ma, ka fuɗɗoode ko giɗo, kono fayda ka sakkitoru. So uuyi seeɗa, o yifete kisa. A yii ko ɗum woni waɗde. Sengo ɗon kadi lan waawi hen wowlude goɗɗum. Awa. Parce que waɗi lan. Waɗi lan e artiste ɓe ɓe annduɗa, min personnellement, woɓɓe hay mi héberge ɓe. Huɓe la Guinée fewndo ɗo, hay ɓe neldata lan message. Waɗanii ɓe ko woni o ɗo. Ɓe yaltinii ɗo mixtape, après ɓe yehi Guinée, ɓe jooɗike ɗon. Est-ce que wala o ingratitude maɓɓe ɗon kamɓe ko woni rokkude woɓɓe ɓen seeɗa hara? Rokkude comme? Artiste ɓe ko, parce que un peu l'ingratitude, kamɓe kadi ngayneeri ko ɓe anngal jikki ko ɓe woni ko wala ɗum hara rokata ɓe on seeɗa, kamɓe kadi hawruɗo e mo ɓe hawri o no ɗumannaade ɓe. Eyyi, sengo ɗon kadi sa ndaarata tigi tigi o. Sira, c'est parce que Sira, si a ñaami mbuuɗu an, exemple, gollanɗaa lan. O portable ɗo si bonii, ɓe inni Siraajo wattay portable. Gollanaa lan, mi ara mi ƴetta, mi yoɓaali ma. Sira, portable on, si mi wondi e makko kadi 24 heures, ɗuuɗi. Ouais. Parce que mi ñaami hakke ma. Mi ñaami ko doganɗaa lan kon, ko waɗanɗaa lan kon. Min avant mi wonayno, mi heɓayno management diplôme o. J'ai beaucoup fait pour les artistes qui sont là. J'ai beaucoup fait. Mi naali ma exception non de. Tous les artistes. Min. Kono ko mi heɓi joni hendi ɗo diplôme an management o, ko ɗon mi fuɗɗi kala mo mi gollidata. Joni heɓay kayit. Faamu ɗon. Lan. Voilà. Mais mi dogi ɗi fof sans attendre de sous. Parce que je voulais favoriser les artistes qui sont là. Mais malheureusement, woɓɓe hay joni sahna ɗo, ils n'ont pas reconnaissant. Sira, moi, tu me permets ça de parler quelque chose. Oui, moi, allez. Je travaille avec tout le monde. Vas-y. Moi, je ne suis pas là pour BMC. Je ne suis pas là pour Section Pure Black ou Hezbo-Rap ou Balla Shakur ou Fresh Boy. Je suis là pour tous les artistes. Mais golle contrat management no woodi. Ça, il faut, pour avancer, hein, il faut annden ɗum ɗon. Enen, hay animateur woɓɓe ɓen anndaa c'est quoi tigi tigi on business ɗon. Ko ɗum waɗi problème. Tout récemment, BMC, animateur jo noddi mo, inni invitay mo. O hendaaki mo, BMC ɓe wowlani mo, o accidi mo vocal, sa yiɗi lan noddude, sa yiɗi lan hendaade e émission ma, noddu Son, parce que hay ɗo jooni, hay gooto humpaaka ɗo, DJ Son, BMC ko juuɗe an ɗo woni. Ouais. Kono donc, fii honɗun on animateur jo, ko njofoyaagal, walla o tewi, walla ko, pourquoi pas, il faut, ko nane mi, ɗum min numa, les gens qu'il faut à la place qu'il faut. Sira, si mi sohlii ɗo jooni Sayfon yo ar Dakar ɗo, mi noddataa Sayfon direct. Few. En principe. Si mi sohlii Tati Tati, mi noddataa Tati Tati direct. Anndi, bon. Il faut que rewa leçon quoi, ko ɗum waɗi avançataa. O be jumpa e sariya, faala jumpude sariya o ma. 22 ans, gila première émission guinéen woni e ko radio ɗo Sénégal. 22 ans. On n'a pas avancé. Walla hollalan ko men avancé. Ko sifa ɗi détail ji non. On connaît pas. On connaît pas, on connaît rien du tout. Te en jaɓataa, hiɗen mawnintini, hiɗen añani. Ces deux-là, tant que iwali e animateur ɓe ɓen. Moi, je ne parle pas des artistes, je suis un animateur. Ah oui. Tant que iwali e men, te no woodi woɓɓe e maɓɓe, woɓɓe e men bo. Hiɗen añani. Sérieux. Jippi ɓerɗe mbatti ko ɗum woni ton quoi. Nescafé ƴettaaka si hewtinaɗo tawa. Non, bon, ko ɗum woni ton. Marno piiji buy ko yewte, mais malheureusement, nous nous dirigeons vers la fin de l'émission. Nous avons Mamadou Hadi Diallo qui te salue depuis la Gambie. Voilà, oɗo haray no annduma ko gilande ma Gambie woni ko hewri ma. Ok. Donc, DJ Son, mi anndaa si ɗo woodi ko mi lanndaaki ma, ko tawata ko wawɗa, ko faalɗa ɓeytude. Donc, sinon. Mi weltono taho o Mamadou Haati, parce que ay ndan jandi ha. Moƴƴa. Kono ɓanndu ndun al yahaali partout. Kono œuvre ji an ɗin na partout. Parce que ko gila Abidjan, mi nani DJ Son, mi yi'i DJ Son kadi. Maanaam, ko ɗum holluma ko golle ɗen. Est-ce que e génération an on ɗo, a nani ɗon? Non, bon, a nani toon DJ Lama walla a nani toon DJ Ibrahima Jikke Ful walla sifa ɗin ɗon? Maanaam, ko golle Bon, mi nanano inde DJ Diawo, inde DJ Diallo, DJ, no mi hollirma non? Ko œuvre an min numa. Œuvre an na partout, Sira. Sérieusement, kuuɗe an ɗen na partout. Je salue mes amis de Labé, DJ qui est là. Ñande jo mi ji Sala Plus quoi. A yoɓay ɗum ɗon? Hein? Non, a yoɓay Sala Plus o. Non, ñande go mi ji ɗon min ni. Ko innde nde? Ah, waaw. Non, non, ɗum non alaa, c'est des partenaires de folie. Ah, ok. Oui, c'est des partenaires. Je connais ancien gérant, mi anndaa haa jooni humo ton, kono je peux faire cette link-là pour financer Folie FM, quand même, Folie TV. Bon, machallah, o lanndino lan sonji an ɗin. Ko mi gayno juuɗe haa gayna. Et pourtant, j'avais seulement amené la machine et j'ai fait, huɓe jenti lan, huɓe heɗi lan kadi. Jonni mo sélection ko mi fawayno ko soit, parce que ce jour-là, c'était trop cool. Mi juwi hari anndi Guinée to, ko woni Sénégal ɗo, alaa ɗon. Maanaam Guinée, quand tu mixes, tu, mi anndaa ko, tu fais le show. Ah ouais. Donc, par rapport e Sénégal ɗo. Jooni non, min, je connaissais tout. Après, o inni lan, il faut prendre le micro. Min ni, non, toi, prends le micro. Min, mi alaa e ɗum ɗon. Min, maanaam, mixage. Tu ne peux pas être au four et au moulin. Parce que lan anndi fiyon nun, huɓe waawi ƴettude micro, huɓe ɗuman ni. Parce qu'il ne mixe pas. Bon, j'ai mixé ça, j'ai fait ça des choses. Haa gérant jun dogi ari. Nde ñande 737 000 Guinéens. Fabi na waawi lan seedaade. 737 000 Guinéens woni ko dow taabal. Parce que je mixais, le gars faisait ses shows. Gars ɓe men nara, Ibrahima Jikke Foli, il nous vient de Conakry, kacap, kacap, o ara fawa. Siradio, c'est lui le transporteur, le grand que andi tun no yarata ɗon. Il nous vient de Dakar, c'est DJ Son que o luuki ɗon, mais ɗum 700, mais après, ko mi gayni o inni yo mi jonnu mo sonji an ɗin, ko mi mixata, e ko mi mixi kon, mi jonni mo les sélections, o inni non, qu'est-ce que j'ai fait ça? Les mix. Un jour, une fille m'a dit, j'ai entré salle, o noddi lan e 2 heures du matin. O yalti, o noddi lan. O inni, mi ɗaɓɓitiima ɗo fow. Min ni ko ɗum waɗi? Min ni j'ai entendu DJ Son, DJ Son on the mix. Hari ko animateur jo on, fawno ko mi acci ɗon kon. Parce que tous mes mix, je les signés avec mon nom, mes jingles. Min ni anga feeti, waaloyi. Andi min takini ton quoi, min plani. Pour te montrer, jaajan carrément, muynuɗo jonni lan, wuɓe Conakry ko ɗon ɓe jomma il y a 20 ans. Il y a 30 ans, ñande goo o nanu tun e nder dennabooji ni. Dennabowol na mi annda ko mariage, en tout cas haaju. O nani ton innde an DJ Son, ni e mi ñaŋan ni, a fey ɗum non o enregistré ɗum on. Kono ɓe nodduno meɗen yewta, o fawi ɗum, mi nani. Mi anndi ko mixiji an, o inni e an honno tuma arɗa Guinée, min ni mi alaa ɗo. Pour te montrer, c'est des beaux choses ɗe annduɗaa. C'est les œuvres qui voyagent. C'est les œuvres, quoi. C'est seul le travail paye. D'accord. Ko sengo ɗon, quoi. Voilà, valeureux téléspectateurs de Folie TV, j'espère que... Gasi. Tu as tout, hein, c'est gasi, hein. La télé, c'est l'air. Oui, bien sûr. Voilà. Donc, haray hannde tout wonɓe ɓe suivude ɓe fuu e Folie Média ko télé maɓɓe, ko télévision maɓɓe, ka ɓe wontiri wo. Surtout. Ɓe waawi ɓe suivude plateforme ɗi fof, fii suivugol men, c'est très simple. Suffit de télécharger, ɓe télécharge application Folie Média on ka Play Store. Ok. Émission ji amen ɗi kadi feƴƴuɗi ɗi fof, DJ Son e ko waɗi kon fof, a yiwita e émission ji amen ɗi YouTube. Ok. Donc, no waawi men ka ndaarde ka live Facebook, live Facebook, ɗum ka via page Folie Média o. Wonɓe kadi Grand Yoff, Parcelles Assainies e Barji, ɓe waawi men ndaarde ka grand écran. Ok. Haray Folie TV ko fii mon fof. Non, ɗon laɓaama, mi félicitay d'ailleurs équipe on, l'équipe de régie. Oui. Grand Lay Diallo et Ibrahima Djikko Folie, et l'animateur principal Siradio, pour ne pas dire DJ. Non, bon, ko ɗum non to mi weltanike on e personnel on fof wonɓe ɗo, les cadreurs, les monteurs et les réalisateurs fof, lan weltaniiɓe moƴƴa moƴƴa. Bon, gollugol tun, min nata yo Allah foolu, Folie Média yehu dow. Jamais de la vie. Yo Allah okku on ɓernde ɗe annduɗaa hiɗon waawi ɗum naɓude. Amin. Et c'est ça quoi. Parce que si wonaa onon naɓi kadi, woɓɓe kadi na waawi arde hara ko ɓen ɗon naɓata. Seulement, il faut avoir les hommes à la place qu'il faut. Ko ɗum ɗon mi sakkitoto. Et puis kadi, annduta kadi, tous les années, moi je suis comme ça, no waawuɗaa wo, je parle les choses telles qu'ils sont, j'appelle le chat par le chat, après, mais tous les animateurs, on se côtoie, tous les artistes qui sont là kadi, c'est mes artistes. Hay artiste jo gooto jeyaa lan. Je travaille avec tout le monde. Kala sentiruɗo liggidaade e DJ Son, je suis dispo pour tout le monde. Ici, jusqu'à la Guinée. BMC Jeyma. Ko woni ɗo, lan waawi heɓude, moi, j'ai, a anndaano on ɗuma, hay section Pure Black, mi sikki a nanii ɓe. Way hannde woɓɓe maɓɓe rewi ɗon. Voilà, je les coach. A anndaano ɗum non déjà. Moi, je coach beaucoup de personnes. D'accord. Beaucoup de personnes me demandent leur avis si yaltinta goɗɗum œuvre. Ko ɗum hollugol dal fii Allah ɓeydu jam nder la Guinée. Yo Allah ɓeydu jam e nder Sénégal, yo Allah ɓeydu jam e nder Afrika. Yo Allah waɗan en jam, loota ɓernde men ɗen. Men yañña affaire on, ɓe wonɓe dow, ɓe yañña affaire ji ɗin, affaire ji ɗin yaata. Ko ɗum waɗi woɓɓe ɓen heɓaali haa jooni entreprise fandu kun. Il faut avoir un grand, grand, grand cœur pour avancer dans la vie. Merci, Siradio Sabi Diallo. Voilà, ici s'achève cette émission de ce dimanche, Folie Weekend. Était là ici pour vous accompagner, comme il vient de le dire, Siradio Sabi Diallo. Il y avait au niveau du cadrage Monsieur Abdoulaye Diallo. Du côté de la technique, Monsieur Ibrahima Kindia Ba. Je vous donne rendez-vous très prochainement. Je rappelle tout simplement que demain, vous serez avec